Aworaki nos ta disfrutando di un dia di familia na parokia. Esaki ta manera Judith a menciona aworaki, ta e objetivo ta pa nos integra y hunto comparti diferente actividadnan manera nos a pasa aworaki, diferente jueganan, e bingo humano cu unda ta comparti pregunta pa nos kibra cabes, manera ta bisa mente inteligente mester ta activo y logicamente cu ya mi ta bisa cu iglesia ta universal y esey ta e parti cu nos mester extende pa full pueblo di Aruba pa nos keda reforsa e famianan hunto no pasobra mester keda uni pa tin mas actividadnan den futuro y nos hubentud ta esun cu ta sigui di nos tras y mester a duna animo na e hobennan pa por den futuro keda cu tur e parti di locual ta laga nos bisa mi ta bisa e caminda di fe no cu esey mester hopi mas cu tin biaha nos ta olbida cu ya nos ta kibra un tiki cu nos ta bisa oh Señor Dios no t'ey pero e t'ey semper pa nos, nos tin cu djis demostra otro cu E orashon ta e forsa ku ta duna nos pa nos hasi hopi aktividatnan rekreativo pa otro i ya duna nos otro animo pa sigui ku tur lokual tin na Aruba no. Nos mester hopi hopi dinamika tambe. Mi ta huntu ku Noris, nos ta huntu den e komishon pa por a hasi e dia di awe ku ta dia di famia bira un dia hopi. La nos bisa un dia hopi contento y un dia caminda e famia di Dios por bin hunto pa asina nos experiencia hunto un poco un poco oranan diferente fo'i loke ta e Santo Sacrificio di Misa cu nos ta bin hunto como famia papia cu otro nos tin full un programa cu nos a hinca den otro. Dus ori awe ta e dia ku por a sinta trankil, mira komo shownan di baile, tambe tabata tin di bingo, korekto? Nos a tin e parti di bingo kaminda por a hasi diferente preguntanan, nos a tin gruponan ku a forma, anto bo ta haña bo preguntanan, bo ta bai sinta hunto, kibra kabes un rato pa bin na e kontestanan, asina tene e hendenan bezig. Dus henter e mainta tawata di nuebe pa tres, anto tres or nos ta sera e atardi ku e parti di orashon ku ta e nos ta bai hasi e Rosario Divina Misericordia, nos ta hasi e kantando.